Асхыс аймаандағы Катанов аалда пу наада мал имҷілерінең наа туразы тимнел парған. Чарых чылығ ветучастогында ӱс кізі істенче. Мынаң арах нимес малларны чыып, прививкалар итчең орын. Сағам тізең, мал имҷілерінің тоғызы уламох хозыл парды. Ӱртӱн айының 18-ҷі кӱнінде аалның пір хонығынзар тӱлгӱ кірген. Тура ээзі аңны андох чох идіп, имҷілерге сағба иткен. Лабораторияда иділген сыныхтығ хоостыра пілдістіг пол парған. Аң алах чатханнаң ирееленіп, кізілерзер чағын кіртір. Ол кӱннең сығара Катанов аалда карантин чарлал парған. Чабал ағырығдаң тоғыр ибдегі малларға, хоосха, адайларға вакциналар турғыза пастааннар. Объявление пасхабыс прайзына, каждой улицаға, что надо обязательно прививки идерге. Ну и школа, прай чирде, ниме, объявление пиргебіс. Анаң олар, ниме, постоянно, ниме, ағылғаннар, ниме, малларды расколдары. Піс анда обработка итчебіс, иртен обедке читіре. Обед соонда, ниме, піс улицада чӧрчебіс, пірстерді, адайларды прививка идерге. Хойларға, аттарға, чоон мӱӱстіг малларға вакцина турғызыл парған. Халғаннар аалның пір ле орамазындағы адайлар паза хоосхалар, полғаны ла пічікке кирілген. Пу чӧрімде араласпас кӧңніліг кізілер аалда чоғыл. Прайзы пілче пу чабал ағырығдаңар, хайдағ хорғыс ағылча ол. Чурт ээлері кічіг нанҷыларын чахсы тут пирчелер. Олар чох прививка идерге уғаа аар. Таныбас кізілерні хоосха адайлар чағын кирбинчелер, тырбахтанчалар, ызырарға харасчалар. Орта тоғыс ол. Ниме, пос чӧрчең адайлар толдыра анзы. Хайда даа кӧп. Анаң олғаннар школа чӧрчелер, мында кӧп пала. Ызырсаларының хорғыстығ. Ну, пістің мында аал аразында андағ пос адай чӧрчең кӧп чоғыл. Городтарда ла кӧп, аалларда тың пілдірбинче. Пу аалда мындағ кирек полғанын имҷілер оңнабинчалар. Улуғ частығ Лариса Тинникова кічіг тузында маллар алаханын кӧргенін сағысха кирче. Че ол пасха аалда полған. Кічігде кӧргем тӱшімде. Тис чӧрчебіс. Анда ибінің тас пірее тон, пірее квайк тас пирчелер. Аны тутапча адай, аны ол хыймырапча. Ол тастаң ниме, тон полҷаң, квайка ползын. Ӱртӱн айындох мындағ тоғыстар Асхыста апарылысхан. Ідӧк ағырығ тӱлгӱ аалзар кірген. Хорғыс ағылчатхан ікі орын саналча, ідӧк вакцинация апарылча. Карантин тоозылғанҷа малны садығға сығарарға чаратпинчалар. Чонға уғаа сизіктіг поларға кирек. Аңға вообще категорически чарабас чағын пазарға, сыйбирге анда, азырирға. Ол аң позы, может, и бешеный дее полбас, но аалзар кірчеткен ниме ол всегда подтверждается, что ол ағырығ. Потому что аның хорғызы чоғыл пірдее ниме. И позы ол сынча, адайларға, малларға сынча, кізіге дее, может, ниме тібізіге. Чоохтирға кирек, алағас ағырин таратпас тоғысты мал имҷілерінең пасха Роспотребнадзор, аал чӧбінің устағ-пастыхтары апарчалар, ідӧк аал хонии устанызы, полиция тоғынҷылары хайығда тутчалар. Мындағ киректерде алынҷа сурығ турча пос чӧрчеткен адайлар хоостыра. Кӧп сабазының ээзі пір, че олар кічіг нанҷыларын чахсы кӧрбинчелер.